Hi everyone, in this video I will explain you the easiest way to adjust the boom height for wave sailing. We will take as a reference our elbow and our fingers. We place our fingers in the extension and the boom head had to be right in the elbow. For me, that's the perfect height of the boom. And then, depending on the conditions, we can tune it a bit more. For better control in a strong wind or to have our body center lower, for wave riding, we can move it 1 or 2 cm lower. And for light wind and better planing, we can move it 1 or 2 cm higher. I would like to say that it's my personal way to adjust the boom height, but everyone can have his personal one. Hope you like it, the video, and remember to get subscribed to my channel to keep watching my tutorials and click like to the video in case it has been useful for you. Hola a todos, hoy en este vídeo os voy a explicar la forma más fácil de ajustar la altura de la botavara para olas. Necesitaremos dos referencias, el codo y los dedos. Vamos a colocar los dedos de esta forma en la extensión y la botavara tiene que caer justo en el codo. Para mí esta es la altura perfecta de la botavara. Y después la podemos ajustar un poquito dependiendo de las condiciones. Para mejor control en viento fuerte o tener nuestro centro de gravedad más bajo para surfear, la podemos mover entre 1 y 2 centímetros un poquito más baja, o para viento suave y un mejor planeo, la podríamos mover entre 1 y 2 centímetros más arriba. Te recuerdo que esta es mi forma personal de ajustar la botavara, pero cada uno puede tener la suya. Así que espero que haya sido de ayuda y si quieres seguir viendo tutoriales recuerda suscribirte al canal y dar a like al vídeo en caso que te haya ayudado.